YouTube channel. Dan aku di video kali ini aku bakal ngebuat special squishy tag dari ke salma dumadi, dan juga saya dibantu dari aku lah. So let's get started. Aku ganti tempat seperti biasa. Oke. Aku nulisnya itu di semua di buku ini. Nih, di buku yang aku beli di Usep. Jadi di sini aku tulisnya itu yang di gambar ini. Nih. Ini tag-tagnya, semua squishy tag ini ada 8 pertanyaan. So let's get started. Pertanyaan pertama, squishy dari seseorang yang spesial. Untuk itu aku pilih Aredi kakak hamster. Oke, maaf aku nggak fokus. Ini juga centeknya enak banget. Ini aku dikasih sama uti aku atau nenek aku. Next, pertanyaan yang kedua, squishy yang didapat sebagai hadiah. Aku pilih ini karena ini aku dapat dari ulang tahun. Udah lama banget. Ini squishy license ketiga deh. Aku lupa. Ini slow. Ini lele kikol. Aku ada sekasar plastiknya ya. Next yaitu pertanyaan yang ketiga, squishy yang wanginya menggoda. Aku pilih ini lagi karena squishy-nya itu enak banget harumnya. Ini kayak harum strawberry gitu sih. Kayak strawberry itu juga harum banget. Di belakangnya itu ada Aredi gitu. Nanti by Aredi. Next yaitu pertanyaan yang keempat, merek squishy yang punya ciri khas. Untuk itu aku pilih Elan karena Elan itu ciri khasnya itu banyak, karena squishy-nya itu ada yang squishy fruit dan food. Itu aku tahunya itu aja, tapi aku adanya yang fruit, dan ini juga dia ada bocingnya tapi aku copot. Dan juga ada lisensinya. Ini by Elan. Ini aku dapatnya yang warna hijau, ada juga yang warna kuning. Ini juga defeknya parah gara-gara adek aku. Next yaitu pertanyaan yang kelima, squishy yang unik. Aku pilih pumpkin karena ini tuh unik banget, squishy Halloween gitu. Ini yang dapat dari fanmail kayaknya. Next yaitu pertanyaan yang keenam, squishy yang dapat perlakuan khusus. Aku pilih ini. Perlakuannya dah tidak ya gitu. Ini udah kepotong juga, maaf berisik. Next, pertanyaan yang ketujuh, squishy yang luar biasa ukurannya. Aku pilih kibru kolosal bread. Ini squishy luar biasa banget. Besarnya itu kayak ada hampir segini sih. Tuh. Next yaitu pertanyaan yang ke-8, pertanyaan yang terakhir. Hal semua yang pernah kamu lakukan? Dikasih squishy. Ya. Thank you so much for watching. If you forget to like, subscribe, share, and comment. Emang banget kalau squishy tag ini lama sampai 4 menit gitu. So jangan lupa like, subscribe, share, and comment.
Bye.